สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. A lo, mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ vaiˇ ve cawˬ mehˆ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˆ mehˍ. Kaˇ daꞈ k'o kaˇ daꞈ, maˇ kaˇ daꞈ k'o maˇ kaˇ daꞈ le a ciˉ k'oˆ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ 135 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ. A lo, vaiˇ jaˇ neˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ share tawˆ kaꞈ maˇ g'a law le, nawˬ hui a ciˉ g'a ga share laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le a ciˉ g'a ga share laˇ mehˍ. Ngaˬ mawˇ share maˇ g'a leh le, nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga share laˇ mehˍ. Maˇ share tcuh laˇ k'oˆ ma, Facebook chi kaꞈ caˬ te puiˉ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, aˉ k'aꞈ paˇ k'o gawˬ a, yaꞈ hk'aˇ yehˬ hk'aw k'o haw a k'oˆ ma, nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e le. A lo chaw ngaˬ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ kuiˬ bawehˇ k'o haw jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ haw maˇ gaˬ ve le naˍ le. Chaw naˇ oˇ chi, yaꞈ hk'aˇ oˇ aˉ k'aꞈ tawˆ e k'o gawˬ a mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le, le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ kaˆ jaˇ heꞈ laˇ le, maˇ heˆ leh awˬ maˇ heˆ leh awˬ maˇ kaˆ heꞈ laˇ le, mvuhˇ kaˆ jaˇ awˬ laˇ, maˇ kaˆ heꞈ laˇ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o Facebook chi kaꞈ maˇ chehˇ tawˆ tcuh laˇ ve te k'o te puiˉ jaˇ, ca te puiˉ jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ, gaˬ la peuˬ k'o kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh a. สวัสดีจ้าแม่คนสวย สวัสดีค่ะ le. Mawˇ jaˇ awˬ hk'e yoˬ k'o awˬ e k'oˆ laˇ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. A loˬ, teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ-oˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ-oˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. OK, teˇ pawˆ lehˬ, Facebook paˇ awˬ hkawꞈ ha leh teˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. YouTube paˇ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ. YouTube le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn, 341 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ YouTube paˇ awˬ kaꞈ. OK, teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hui kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn. Teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca mawˬ leh awˬ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh piˇ ve lehˬ le, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Uiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaˆ jaˇ-oˬ ceˇ yoˬ leh a. Oˬ, สวัสดีจ้าแม่คนสวย ceˇ, สวัสดีค่ะ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ puiˉ caꞈ JDK, JD, oˬ, kaˇ laˇ liꞈ bvuhꞈ teˇ tiˉ mehˍ. G'awˬ kaꞈ laˬ, naˍ reˍ paˍ ai k'oˆ leh kaˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ, law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. 365 g'aˇ le YouTube paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ? Facebook paˇ awˬ le, Facebook paˇ awˬ 731 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o nawˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ chawˇ paˆ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ cawˬ ve ceˇ, hkehˉ caˇ ve le nawˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo chehˇ ve taˍ chi liˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hpehꞈ yaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ, pfuhˇ e laˇ tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 14 nyi cawˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Daˍviˆ yaˇ miˇ yehˬ k'a ca ve laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le 14 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ mawˬ daꞈ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ loˍ ve law k'o kaꞈ le ca yuˬ laꞈ pfuhˇ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le nawˬ aˉ cuˇ ciˇ le paw lonˉ caˬ lawˇ piˍ geh awˬ le nawˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Aˉ cuˇ ciˇ awˬ paw lonˉ piˍ le paw lonˉ caˬ lawˇ piˍ naˉ le yawˇ yaˇ kaꞈ liꞈ hiˆ awˬ peuˬ leh yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve ceˇ le. Yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve le G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve naˉ yaˇ liꞈ hiˆ peuˬ cuˇ yiˍ ca g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve ceˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve mehˍ le. Nawˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 15 nyi cawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ suhˉ e va ve teˇ caˆ hpawˇ chehˇ a ve nawˬ aˉ cuˇ ciˇ hk'a awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Aˉ cuˇ ciˇ hk'a awˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ loˍ ve law k'o nawˬ kaꞈ ca yuˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ ve yoˬ mehˍ. OK, taˍ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve 17 nyi taˍ leh 19 nyi 1 ha pa January ha pa le 2569 hk'awꞈ awˬ te lehˬ nawˬ ศูนย์ประชุม Chiang Hai hpawˇ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti cawˬ a heˆ mehˍ. Le 150 lawˆ tehꞈ ve le hk'e k'o chi teˇ hkui 100 lawˆ hpaˆ toˆ gaˬ la-oˬ law. Le 1 lawˆ ve 5 mehˆ cawˬ ve mawˇ hawˉ ve 3 nyi 3 haˉ mehˍ. Le hk'e k'o 1 lawˆ ve aꞈ 30 baꞈ chi teˇ hkui maꞈ caˉ g'awˆ chehˇ ve le teˇ hkuˇ awˉ lawˉ g'awˆ ve le teˇ hpaˍ k'o hk'a biˇ keu laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le teˇ hkuˇ ceh tawˆ la heˆ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ te a tcuhˉ leuˉ a heˆ mehˍ. Awˬ meh keu la hpehꞈ aw mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ te a tcuhˉ leuˉ a heˆ le 1 lawˆ ve 30 baꞈ, 30 baꞈ mehˍ le nawˬ hui mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu laˇ le. Chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve a tcuhˉ maˇ maˇ heˆ law le awˬ chawˇ awˬ te hawˇ ve hpawˇ awˬ lawn k'o awˬ caˇ kuiˬ maˇ lawꞈ la ve kawˆ ve k'oˆ ma chaw laˬ maˇ jaˇ law k'o le a teˇ hkui awˬ chawˇ awˬ te hawˇ ve chi maˇ heˆ cawˬ law k'o hawˇ maˇ lawꞈ la ve a hkiˉ ve caˇ maˇ lawꞈ la ve hkiˉ ve awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti chaw awˬ baˬ hpawˇ ca vuiˬ caˇ la ve vuiˇ a mehˍ. Tcuh saiˍ paˇ awˬ maˇ dawꞈ le hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hawˇ a ve htaꞈ ceh tiˉ g'a caˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ meh meh leh teˇ hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le aˉ hpiꞈ teꞈ hawˇ laˆ le naˍ hpiꞈ teˇ hawˇ laˆ, lehꞈ hpfuhˇ teˇ hawˇ laˆ le lehꞈ gaˇ jaˇ le lehꞈ hpfuhˇ g'aˆ nehˆ teˇ hpaˍ teˇ hawˇ laˆ mehˍ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ meh meh te puiˉ ve laꞈ hkui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le awˬ chawˇ awˬ haˆ teˇ hawˇ laˆ mehˍ. 3 nyi 3 haˉ hawˇ ve mehˍ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ. Chi teˇ hkui law k'o kaꞈ saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve liꞈ hkawˇ le chi teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ lehˬ le oˇ htaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma saˍ laꞈ paˍ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ mehˍ le liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve nawˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ hehˉ le teˇ sawˉ le le kaꞈ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ g'aˇ hpu bvuhˬ ve hk'e le le bon hkawˇ teˇ sawˉ le le gaˬ la chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇ liˇ moˍ le saˍ laꞈ lonˉ Kawˇ niꞈ liˇ saˍ laꞈ lonˉ Lawˬ bon le saˍ laꞈ lonˉ Lawˬ bon te leh kaꞈ le saˍ laꞈ lonˉ Lawˬ bon, saˍ laꞈ caˬ jawˇ le liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ teˇ mehˍ chi bon lawˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ peuˬ le. Hk'e te leh kaꞈ yaˇ miˇ ma law k'o kaꞈ le saˍ ma na hkaˇ bon, saˍ ma iˉ laˬ poˆ ceˇ mehˍ le saˍ ma na taˆ le saˍ ma na taˆ, saˍ laꞈ ma na Daˍviˆ le liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve deˇ deˇ mehˍ le. ยุค 90 k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le liꞈ hkawˇ k'a la, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ le hk'e k'o liꞈ hkawˇ te tawˆ tuˬ yoˬ le liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a la tuˬ yoˬ naˉ hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ maw maw law k'o hk'awꞈ caˇ ve awˬ pon liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ suhˉ yuˬ tawˆ a ve le k'a tawˆ la tuˬ yoˬ le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le ha pa liꞈ kaꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Maˇ awˬ ve liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma le saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'a liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ ha te leh keu tuˬ yoˬ. Ha pa liꞈ hk'aw kaꞈ le hk'e k'o awˬ hu awˬ ha maˇ maˍ laˇ heˆ naˉ le nawˬ hui a le a tcuhˉ maˇ peuˬ daꞈ heˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ te caˇ tuˉ k'o peuˬ mehˍ le hk'e k'o maˇ maw maw law k'o Laˇ huˍ ha pa liꞈ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le hk'awꞈ caˇ ve awˬ pon le g'a ga laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ ha pa liꞈ teˇ g'aˇ teˇ k'uˉ le teˇ yehˬ teˇ k'uˉ teˇ k'uˉ ve 100 baꞈ ceh hawˇ ve yoˬ le hk'e k'o aˉ poꞈ law k'o kaꞈ teˇ hkui tawˇ chehˇ oˬ le ร้านภูผ้าสวย le yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh tawˆ la taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi ma kaꞈ maˇ heuˆ laˇ le awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ pon g'a ga daꞈ ve ceˇ awˬ mehˍ kaꞈ le maˇ heuˆ ve ceˇ le aˉ poꞈ tawˆ la ve le awˬ puiˇ ceh naˉ le hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le ร้านภูผ้าสวย kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon g'a ga la puiˉ jaˇ ve saiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ hawˇ ve saiˍ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ le yawˇ hui saiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ mehˍ le laiˉ g'aˇ k'o yuˬ hawˇ chehˇ ve le hk'e k'o hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve saiˍ tawˇ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ 1000 hk'oˆ ve mehˍ le a tcuhˉ tawˇ maˇ peuˬ heˆ lawˬ le 1000 hk'oˆ gaˬ ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Sa taˇ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi ve cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve, dawˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˍ jaˍ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ le, yaꞈ nyi lehˬ le 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 12 nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh le Laˇ huˍ hkawˇ hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh neˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ. Sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ aˉ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zeꞈ sheˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ meuˬ a leh tawˇ yaw leh na paˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ kaꞈ yaw ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ zuhꞈ leh le awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh meuˬ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, gu hehˇ leh faꞈ loˍ ceˇ, aˉ poꞈ lehˬ hk'a dehꞈ gu hehˇ a ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ 13 nyi taˍ leh 15 nyi, 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ ceˇ mehˍ leh ภาคอีสาน hpawˇ a ciˉ kaˆ ve law mehˍ le 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, กรุงเทพ hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ kaꞈ a laˬ hk'e 1 เมตร taˍ leh 2 เมตร hk'e heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ bon daꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo พายุไต้ฝุ่น maˇ k'oˆ le พายุโซนร้อน kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heuˆ la leh, le awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ jaw k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ. Yaꞈ k'o nyi a nyi shaˍ le, 13 nyi taˍ leh 15 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ve toˉ k'o maˇ heˆ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ 20% taˍ leh 40% tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 1 taˍ leh 2 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 16 nyi taˍ leh 18 nyi lehˬ, shaˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ hiˉ taˍ leh 14 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ gawˬ ve law mehˍ. 3 taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ le, 13 nyi taˍ leh 15 nyi lehˬ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceˇ. 16 nyi taˍ leh 18 nyi 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le mvuhˇ yeˬ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh le 1 taˍ leh 2 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 16 nyi taˍ leh 18 nyi lehˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˬ maˇ heˆ law. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ maˇ kaˆ awˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Le chi teˇ hkui mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ huiˍ la chehˇ awˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˉ pawˍ 13 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ gawˬ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la paˇ neˇ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ boˆ hpaˍ teh lehˬ lehˬ ve taˍ leh kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ gu heh leh, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ htaꞈ law haꞈ yuˬ taˍ ceˇ. Le mvuhˇ shawˉ naꞈ la k'o moˍ fiˆ cuˉ duˬ-ehˍ k'ai ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve htawˇ hk'e taw taˇ g'aꞈ geh piˇ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yehˇ yehˇ g'aꞈ le yaꞈ k'aw laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ nyi le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh อุบัติเหตุ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaiˬ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ leh g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve chaw kaꞈ suh k'ai ve kaꞈ maˇ oˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ le bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, dawˬ hkawˇ nawˉ law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, จีไฮ hehˉ ceˇ mehˍ. Le ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จีไฮ teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ kaˆ jaˇ ve lehˬ, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tehˆ g'a ve ceˇ, 20 องศา ceˇ mehˍ. Le maˇ kaˆ heˆ le 20 องศา lehˬ, a ciˉ gawˬ la leh chehˇ sha lawˬ e ve teˇ hk'ehꞈ mehˍ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kanˉ ga caˇ e ve nyi ma pfuhˇ ve, le maˇ heˆ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kanˉ suhˍ te laˇ g'a-oˬ k'oˆ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu hiˍ caˇ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le shu awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ suhˍ te laˇ g'a, kanˉ suhˍ te laˇ k'oˆ leh hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve naˉ le taˍ nyuꞈ สอบสวนกลาง k'oˆ ve le CIB geh awˬ taˍ gaˬ la taˍ ve kaꞈ 400 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le shu hiˍ caˇ ve naˉ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ suhˍ te k'ai laˇ g'a-oˬ, le kanˉ suhˍ te laˇ g'a-oˬ k'oˆ leh hpu chi hk'e oˇ hk'e ma caꞈ poˍ hpfuhˇ เอกสาร te hpfuhˇ k'oˆ leh hpu g'awˆ leh awˬ tehˬ tehˬ awˬ le meuˇ law k'o, maˇ g'a k'ai k'ai ve le hpu ceh hiˍ caˇ k'ai piˇ ve naˉ, 400 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ suhˍ te laˇ k'oˆ leh hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve, hpu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ 30 laˬ hpfuhˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shu hiˍ caˇ k'ai ve naˉ, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o lehˬ วีซ่า te laˇ k'oˆ ve ceˇ, วีซ่า le. Hk'e k'o วีซ่า hpfuhˇ ค่าธรรมเนียม hpfuhˇ k'oˆ leh hpu g'awˆ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o maˇ heˆ heˆ ve le hpu g'awˆ g'a k'o hpu piˇ a k'o mehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ga caˇ e gaˇ dawˇ ve law k'o le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ le, กรมการจัดหางาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai le maˇ heˆ ve law k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ htaꞈ hpfuhˇ e la ve mehˍ. le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh hiˍ lehˬ hiˍ caˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui cuˇ caˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ga caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui lehˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center kaꞈ awˬ moˍ maˇ jaˇ. Teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuˬ cyber kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ crypto k'oˆ ve teˇ yanˇ naˉ le เหรียญ crypto k'oˆ ve chi liꞈ ve ceˇ hk'e te leh hpu g'awˬ keu g'awˬ keu leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma le, hpu g'awˬ keu hkawꞈ g'aˇ le hkawꞈ g'aˇ, hkawꞈ g'aˇ chaw hpu keu maˇ jaˇ ve law k'oˆ ma 14 laˬ hpu shu hiˍ caˇ k'ai heꞈ ve ceˇ. A loˍ kawˆ jaˇ mehˍ le crypto k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ jaw hk'aˬ hk'e ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ เหรียญ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ shu hk'awˇ yuˬ k'ai heꞈ ve le poˬ htawˇ 14 laˬ hpu ceˇ mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a leh, chi ma ma g'a tuˬ ve chaw le hpehꞈ k'ai maˇ g'a, le hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Nawˬ geh awˬ chi maˇ heˆ le chi maˇ heˆ heuˆ ve law k'o a ma te, yawˇ nawˬ chi ma ma piˇ laˇ tuˬ cawˬ k'o a ma te nawˬ geh chi maˇ heˆ ve ca yuˬ la-oˬ le. Hk'e k'o hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ le yawˇ cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ te la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ scammer le uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ lonˉ ceˇ scammer ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ chaw yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ oˬ le scammer. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a leh, scammer te ve naˉ, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ ve awˬ hoˉ lonˉ htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Le a lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le k'oˆ a laˇ k'o hk'e taw maˇ heˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˇ te yaꞈ ve law k'o dawˆ pehˍ ve mehˍ. Le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย heˆ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o yuˬ g'a ve ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ hoˉ lonˉ le แก๊ง scammer naˉ le hk'e te leh, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ tiˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le hehˆ paˍ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hehˆ paˍ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ve ceˇ. Le a lo hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh ca te la ve law k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hiˍ caˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le hk'e te hiˍ caˇ ve ceˇ. A lo lo le a lo hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ k'oˆ kaꞈ ha k'aˉ hkawˇ e maˇ shiˍ le shu a ha k'aˉ hkawˇ e maˇ shiˍ le hk'e te hiˍ caˇ ve ceˇ mehˍ le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˬ ve taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ hehˆ paˍ chaw hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ pawˆ tiˉ hehˆ paˍ chaw hpehꞈ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ laꞈ sheh hk'aw aꞈ hk'awꞈ piˇ a ve ceˇ. Oˬ, hk'aˬ hk'e naˍ toˇ maˇ suhˍ le awˬ hk'awꞈ nawˉ leh le awˬ lawn k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve heh jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ ve awˬ moˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh nehˉ hui awˬ to nehˉ hui hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le taˍ nyuˬ ภูธรภาค 5 hpawˇ kaꞈ a lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˇ hk'a di ceˇ. Le yuˬ g'a maˇ jaˇ ve le awˇ hk'a di chaw awˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. จังหวัดลำปาง แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ taˇ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ 10 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Leh le yaˇ maˇ suhˍ awˬ kaꞈ lehˉ lo ve kaꞈ le 13 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Le a lo yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ hk'e taw taw g'aꞈ hpeh chehˇ a kaꞈ le hk'e te hk'awˇ yuˬ loꞈ la heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ kaꞈ maˇ ponˬ law le taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a heꞈ ve le hk'e k'o chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaꞈ te ve lehˬ yuˬ g'a ve law k'o hkawˇ hpiˇ heh jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ hpiˇ heh jaˇ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ te mehˍ le teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi hk'aˬ ma e g'a caˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh le ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ te caˇ muiˬ caˇ puiˉ ve law k'o, yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ kaꞈ teˇ nyi k'o g'a caˇ la puiˉ a le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ te kaꞈ le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี naˍ baꞈ 32 teˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve 11 ha pa 20 nyi law k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ jeꞈ k'ehˉ baˬ taˍ ve aꞈ te peuˬ ve htaꞈ pa taw le ca nyi leh awˬ kanˉ te peuˬ ve aꞈ le haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, naˉ le 20 nyi law k'o shawˉ teˇ suhˉ cawˇ ve yoˬ le นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mehˍ โครงการคนละครึ่ง Yehˇ ve maˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hiˉ law ceˇ. Maˇ jaˇ ve tuˉ k'o kuˉ htiꞈ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง plus le 12 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ maˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง plus โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ cawˬ k'ai laˇ ve le 681 laˬ hpfuhˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yehˇ maˇ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve law mehˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi 25 อำเภอ k'oˆ ma le 25 อำเภอ ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus yehˇ maˇ jaˇ ve lehˬ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ceˇ peuˬ aˉ k'o อำเภอสันทราย สารภี สันกำแพง หางดง ceˇ. Ngaˬ hui เชียงใหม่ chi 25 อำเภอ cawˬ ve mehˍ. จังหวัด uiˍ ve k'ai ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le hpu g'a maˇ laˬ-oˬ law mehˍ le. Hpu hk'a peu-eˬ 681 laˬ hpfuhˇ hpu cawˬ k'ai laˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hpu yehˇ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu cawˬ laˇ ve yoˬ le. Mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve le awˬ lawn k'o mawˇ hawˉ g'a ve naˉ, vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn k'o vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh miˬguiˬ hawˉ aˬ miˍ lawˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw le, yaꞈ k'aw aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw สายเด่น le, เด่นชัย ceˇ haiˇ ceˇ hkawˇ le, maˇ maw maw law k'o le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ lawˬ pawˍ-e tuˬ ve law mehˍ le. Aˬ miˍ lawˬ chi awˬ nawˉ ceˇ hkawˇ hpawˇ hk'a gaˬ pawˍ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ tawˆ-e tuˬ ve naˉ le hk'e te aˉ leh, hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ le k'ai sha laˬ sha k'ai tuˬ yoˬ le. Aˬ miˍ lawˬ chi gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ lehˬ le aˬ miˍ lawˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Aˬ miˍ lawˬ chi ceˇ haiˇ ceˇ ceˇ maiˍ ceh teuꞈ g'a ve naˉ ceˇ haiˇ aˬ miˍ lawˬ maˇ gaˬ naˉ, caꞈ poˍ tuˉ k'o gaˬ-oˬ le. Le mehˍ hawˉ shawˉ kaꞈ maˇ gaˬ mehˍ le aˬ miˍ lawˬ le. Hk'e k'o caꞈ poˍ k'o law k'o chi teˇ hkui teˇ nyi ve teˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ mehˍ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o miˬguiˬ hawˉ le miˬ k'oˍ duˇ leh aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ duˇ pawˍ g'a-oˬ ceˇ. Le aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw caˆ le เด่นชัย ceˇ haiˇ ceˇ hkawˇ pawˍ-e ve ceˇ. Hk'e k'o le miˬ k'oˍ hk'aw อุโมงค์ chi lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhˬ jaˇ ve le awˉ lawˉ teˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 900 pa htaˇ leh peuˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ naˉ le ceˇ haiˇ awˬ na awˬ leh awˬ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui miˬ k'oˍ hawˉ yaꞈ k'aw le aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˆ pawˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'ai shaˍ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh dawˇ cawˇ ceˇ mehˍ. Le โครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพ k'oˆ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ Laˇ yaˇ miˬ te a ve teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, Laˇ yaˇ miˬ cawˬ taˍ leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Laˇ yaˇ miˬ teˇ lai ve a 1000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve chi le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ dawˇ cawˇ leh hpu teˇ hpaˍ yehˇ k'ai tuˬ baˆ jehˇ teh leh yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le a hkawnˍ piˇ laˇ k'ai peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ yaˇ miˬ le teˇ lai ve a 1000 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve a naˉ le 10 lai hk'a gaˬ ga ve ceˇ mehˍ. Teˇ lai ve 1000 baꞈ, 10 lai k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le Laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ lai cawˬ k'o oˇ nyiˇ lai naˉ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน le nawˬ hui maˇ ขึ้นทะเบียน leh Laˇ yaˇ cehˬ awˬ ha lai cawˬ kaꞈ naˉ le nawˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve teˇ lai ve 1000 baꞈ chi ve aꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ Laˇ yaˇ miˬ cawˬ ve law k'o, naˉ hk'aˬ nyiˇ lai cawˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu teˇ hpaˍ chi hk'e te ga laˬ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu chi le Laˇ yaˇ miˬ teˇ lai ve 1000 baꞈ ga ve chi hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ maˇ k'oˆ tawˆ la mawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve teˇ lai ve 1000 baꞈ le, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le, a hkawnˍ piˇ awˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ yaˇ miˇ teˇ maˇ jaˇ ve နံပါတ်တစ် Ceˇ haiˇ ceˇ mehˍ, နံပါတ်နှစ် Ceˇ maiˍ, ลำปาง, ลำพูน, แพร่, พะเยา, น่าน leh จังหวัดตาก ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve 2568 hk'awꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ, teˇ lai ve 1000 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ga ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui เกษตรกร teˇ hpaˍ naˉ le laiˉ yaˇ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le, laiˉ yaˇ miˇ cawˬ ve law k'o naˉ hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve โครงการ yoˬ. Hk'e k'o puiˉ hpu le nyi haꞈ shaˉ hpu naˆ chi bawˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ yaˇ miˇ te-a ve kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ ve naˉ le, laiˉ g'aˇ law k'o maˇ kaꞈ maˇ shaˉ le. Shu teˇ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ maˇ shaˉ, shaˉ hpu maˇ hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ shaˉ ve mehˍ le, a ma pa taw maˇ shaˉ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ yaˇ miˇ teˇ maˇ jaˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ yaˇ miˇ te-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ heh tehꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ mui caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ puiˉ-aˉ leh kaꞈ le, a lo zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ yaꞈ puiˉ mehˍ a ma te leh le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le, sha taˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, co teˇ hkui tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ awˬ lawn sha taˇ piˇ tawˆ la ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด hpehꞈ ve ceˇ. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 21831 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ k'ai ve, hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ nyi pfuhˍ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Maˇ awˬ ve tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 9 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo နံပါတ်တစ် te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le a hpeuˇ teˇ hpaˍ naˉ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve နံပါတ်တစ် lehˬ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ceˇ. နံပါတ်နှစ် อำเภอสันทราย, နံပါတ်ဆယ် อำเภอดอยสะเก็ด, နံပါတ်အ หางดง leh နံပါတ်ငါး อำเภอสันกำแพง hpawˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 9 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Chi htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ laˬ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ kaꞈ lehˉ lo k'ai ve law k'o lehˬ, naˉ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu le. Hk'e te leh kaꞈ neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o suhˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o nawˬ awˬ taˍ chi liˇ paˇ mawˬ daꞈ a le saˍ laꞈ Daˍviˆ hkehˉ caˇ kuiˬ, yaˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o aˉ cuˇ ciˇ paw luˉ caˍ lawˇ piˍ geh awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ loˍ ve law k'o kaꞈ le น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ maˇ k'oˆ le ยาดมสมุนไพร le ngaˬ yehˇ chehˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ ve law k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'o mawˬ daꞈ a le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ chi awˇ nyi taˍ chi liˇ paˇ awˬ mawˬ daꞈ a. 15 nyi aˉ cuˇ ciˇ meh suhˉ va ve hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve mehˆ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Sawˉ hpeuꞈ, suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hpeuꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ k'aw k'ai ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.